এখানে না, এখানে বসে আছে। তোমার সামনে কেউ, তোমার সামনে কেউ দিত না। এরা পয়সা সাইড করে বসে। যেভাবে তোমরা যেভাবে করতেছো, এটা কিন্তু ভালো না। ভালো না, তুমি আসো তো। বাজারের দোকান রাখো না। ওই কাপড় কেন চাকরি করে? Media rokno chwng tini naikhe chini khoroksa takhuk oro college o pori tongo, bo kaisa chini Tiprasa ba, bini bono kisa kesa wngkha na, dogan rwna bagwi kisa uni thangmani loge loge. Chwng actually aboni sai 3 din 4 din swkangno mayor bai kaisa meeting wngkha chini, mayor bai chwng kaham khe kok salai phaijak, nono nongoni bepari chini obo chwng thangmani, aboni thik 2 din pore kha tei problem wngmani chwng uansukwi maya. Chwng mayor bai abono salaikha, nono nogo hai area o, oro je dustbin nukha norok, bwskango hai dustbin moila kwlai tongo. Wash khaijak kaham khai mwnam mwnwi class o phainai hinwi student complain rwkha. Chwng obo salaikha hwnkhe nono nogo hai area o chini Tiprasa rok mui kwthwng phalwi tongo. Bono bahai khe chwng safe khai khaimano, bahai kaham khe tonmano, abo bo chwng kok salaimani pore bo sao. Oro Tiprasa no kwbangma dogan o, but Tiprasa khoroksa dogan thangkhai, borok borok khoroktham khorokbrwi phai dogan phai, bono gana o sao. Obo twi bo salaikha je Tiprasa ni bagwi Agartala o kwbangma stall tangjaknai tabuk phainai salo. O salo only Tiprasa ni simi, bono bagwi jagani mung wngnai, borok thangwi dogan manai hinwi bo kok salaikha. Tei aboni pore bo phai malaikha je bono noro hinmani. Oro chwng bono side ni borok bai bo kok salaikha, o side ni borok bai kok salaikha. Borok sao je ani dogan bwskang phaiwi. Aswk khe ba ang dogano gari hamya bai ang side khaio hinwi. Kintu oro borok bo chaya tongo, ang kha khaio. Haiphano chwng abono tabuk uanai thangya. Kaham kwrwng khe kok salai misunderstanding tongkha khe abono solve khaikha. Bobisyoto jodi kono kunu mungsa se khaio, mungsa se problem khaikha oro chwng totally dogan bondo khainai. Kebo phano ma riya, na chini borok ma riya, na borok borok ma riya. Hinwi chwng AMC bai pura dogano tisa rwdi hinwi chwng complain khainai. Dogan khai future o chwng Tiprasa ni simi next jaga. Bai chwng request khainai. Bai chwng tini oro phai mwnai bai bo phai kaham khe kok salaikha. Jate chwng warning rwkha next time jate bono kebo kunu problem khaikha khai chwng kwrak action nana bagwi omono bai sajak. Acha, jehetu oro to, je pani khaimani obo to sorkarni property se. Hingke tini tamni bagwi bo omo hai khe rwkhalna nangkha? Abono sao chwng, bono saka naidi, oro bini bo mung kwrwi, ani bo mung kwrwi. Abo sorkarni property, property. Oro tai bazarni committee bo kwrwi, oro bazarni kunu naikolnai bo kwrwi. Oro jar jar ichha moto dogan rwlai, jar jar ichha moto income khai tongjakmani parani phaiwi. Obo twi chwng salaikha naidi, oro khoroksa khoroksa kebengyawi jotono milwi tongna bagwi. Jodi kebeng kha hwnkhe oro bono bo chaya wngnai, bini bo chaya wngnai. Chwng jotono dogan rwya hinwi kok salai, borok sao. Chwng to atwi khe kebengya, just bono ani dogan bwskangni tei kaisa dogano sak kisa rwdi hinwi kok banglai hinwi sao. To abo di je wngkha thangkha paikha, next time jate hamya twi hinwi se kok salai paikha. Norokni TISF ni bwkhak twi sab sab phai sokha. Ang convener tongo Agartala ni, tei Simna ni convener tongo Rahul, hingke joint convener tongo Agartala ni, hingke kwbangma school ni in charge rok tongo, college ni in charge, tini pura town committee members rok oro phaijak.